Megan Bowen, llongyfarchiadau enfawr am ddrama, am comeback, ond Caerdydd newydd sicrhau eich 5ed Cwpan Cymru yn olynol. Sut wyt ti'n teimlo? Sdim geiriau, really. Ni eisiau cymryd y pen a just diolchgar fod wedi mynd yn y rwyd, ond fi'n credu pan mae tîm fel hyn yn dod lawr, ni 3 lawr, hanner amser, rwy'n ni'n onest gyda'n gilydd yn y stafell newid, doedd ddim yn digon dda, ond ail hanner ni dangos pam hyn yw cwpan ni a pam ni eisiau ennill, gobeithio am y chweched troeth blwyddyn nesaf, a nawr ni'n mynd i mwynhau hwn. Mae Noah ers i fe dod mewn wedi bod yn anhygoel. Mae Ian am y tymor wedi bod yn dda hefyd, ond mae'r cefnogwyr yma yn dod allan. Os i'n chwarae yn y gogledd, ni'n chwarae lawr y dim, nhw wastad yma. Fi'n siŵr bod heno mynd i bod yn noson da. Dwi'n siŵr o hynny hefyd, ond gai ofyn i ti, Megan, be oedd yn mynd drwy dy bendi fel oedd ti'n cerdded i fyny i gymryd y cwrs smotyn na? I fod onest, fi ddim wedi bod yn ymarfer am yr wythnos diwethaf, fi wedi bod yn Albania, felly fi ddim really wedi gweld sut mae'r tîm wedi ymarfer, fi ddim wedi gweld y pwysau sydd ar y tîm. Ond fi'n credu mae hwnna'n dda i ryw raddau. Ond rydyn ni eisiau cymryd un erbyn Rex yma, ddim digon o botel gen i, ond ni eisiau gwneud y heddiw a diolchgar bod Ceren dior atel really, Abertawe yn sgorio, ond ddim wedi geiriau ar hyn o bryd. Ie, dwi'n siŵr bod ti ar goll o ran geiriau, ond Megan Granda, llongyfarchiadau croeso gei chi, dos i fwynhau'r dathliadau. Diolch yn fawr, diolch.